Her şey sustuğunda o duymaya başlar. Herkes kör olduğunda o görmeye başlar. Bulgaristan'ın tozlu köylerinden birinde yaşlı bir kadın bir taburede oturuyor. Hiçbir şey görmeyen gözleri aslında yüzyıllar ötesine bakıyor. Bugün Baba Vanga'nın sadece bilinen kehanetlerini değil, KGB arşivlerinde saklanan dosyaları, liderlerle olan gizli görüşmelerini ve 2026'dan evrenin sonuna kadar uzanan o dehşet verici takvimi inceleyeceğiz. Hazırsanız, zamanın bittiği yere yolculuğumuz başlıyor. 1923 yılı. 12 yaşında bir kız çocuğu tarlada arkadaşlarıyla oynarken aniden gökyüzü yırtıldı. Tarih kitapları o günü büyük bir kasırga olarak yazar. Ama Vangelia için bu bir doğal afet değil, bir dönüşümdü. Fırtına onu gökyüzüne fırlattığında gözleri sonsuza dek kapandı ama ruhunun pencereleri sonuna kadar açıldı. İlk kehanetleri çok yakındaydı. Babasının kaybolan koyunlarını, hırsızın evini tarif ederek bulduğunda köylüler dehşete düştü. O artık sadece Vangelia değil, toprağın ve göğün sesini duyan Baba Vanga'ydı. İkinci Dünya Savaşı başladığında Vanga'nın ünü sınırları aşmıştı. Kapısında sadece şifa arayan köylüler değil, generaller ve diktatörler vardı. Hitler onu ziyaret ettiğinde odadan neden titreyerek çıktı? Söylentilere göre Vanga ona, "Geri dön, bu savaş senin sonun olacak." demişti. Hitler ona inanmadı ama tarih Vanga'yı haklı çıkardı. Peki ya Bulgaristan'ın gizli servisi? Vanga, yıllarca devlet tarafından bir ulusal hazine olarak korundu. Aynı zamanda her cümlesi dinlendi. Sovyet kozmonotlarından diplomatlara kadar herkes bilinmeyenin bilgisini ondan çalmaya çalıştı. Gelin arşivleri açalım. 11 Eylül saldırıları, Kursk denizaltısının batışı, Obama'nın başkanlığı ve hatta Prenses Diana'nın trajik kazası. Vanga bunları nasıl bildi? Bazıları onun sadece iyi bir analizci olduğunu söylüyor. Bazıları ise onun kuantum bir ağa bağlı olduğunu. Ancak yanıldığı noktalar da vardı. Ya da biz öyle sanıyoruz. Acaba 2010'da çıkacağını söylediği 3. Dünya Savaşı aslında farklı bir boyutta mı başladı? Yoksa Vanga bizi uyandırarak kaderi mi değiştirdi? Ve şimdi en karanlık bölüme geliyoruz. Bizim yaşayacağımız yıllar. Vanga, 2026 yılından itibaren Avrupa'nın büyük bir ıssızlığa bürüneceğini söyler. 2028'de Venüs'e gidecek olan insanoğlu orada yeni bir enerji kaynağı bulacak. 2033'te kutuplar eriyecek ve kıyı şehirleri tarihe karışacak. Daha da ilerisi var. 2111 yılında insanların yarı robot, yarı insan haline gelişi. 2221 yılında dünya dışı yaşamla ilk temas. Ve son durak 5079. Her şeyin başladığı yere, hiçliğe geri dönüş. Vanga bu tarihten sonrasını görmedi. Çünkü o tarihten sonrası artık insanlık değildi. Vanga, 1996 yılında hayata gözlerini yumduğunda arkasında bir korku imparatorluğu değil, bir merak denizi bıraktı. O, sadece geleceği söyleyen biri değildi. O, insanın doğa karşısındaki çaresizliğinin bir kanıtıydı. Sizce bu kehanetler önlenemez birer kader mi? Yoksa Vanga bize bir çıkış yolu göstermek için mi bu kapıları araladı? 2026 kapıda. Belki de cevapları çok yakında hep birlikte öğreneceğiz. Bu videoyu hazırlamak ve detayları sizin için bir araya getirmek gerçekten uzun ve titiz bir çalışma gerektirdi. Ancak sizin ilginiz ve merakınız harcadığım tüm bu zamanı anlamlı kılıyor. Eğer bana bu süreçte destek olmak isterseniz, kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz yeterli. Bu küçük ama değerli desteğiniz sayesinde ben de daha büyük ve daha ilginç dosyaları açmak için gereken motivasyonu buluyorum. Yorumlarda hangi konuları merak ettiğinizi paylaşmayı unutmayın.
hepsini tek tek okuyorum. Bir sonraki araştırmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.